Atai, atai, sir pé kam ngolum amik dém pola líkdan gela, popomik génémpé idan gela ngolum kap kalu jete. Kangkítoka. Okolo atai sir bí apong, típama butak tém, édíla mémpé kalu atai. Atai, sir mé silo bík né daram pati bamop lagidak ngokom bok. Atai, taram pak né mogel malik tak pé sir mé. Délum bela détak bo kum pusur pusur melu. Classroom dudí melo kabil dupana manu kinmane. Sir kinma gída, noi lukang tokko ilpain. Ngodan kintu nitom monam péni, sonam péni, dum dum mannam péni. Apí pé pakoi dak sir. Kabi ipain no lukang kítoka. Bojeko lecture bí lumapé déluma. ABCD dém porita luma. Sir mé aipé tanék biji kamtonam, aipé junokom bita. ABCD dém, ei. Ngo, édém bulum no. A for apple, B for baluk, C for sokolang, D for doppo, sir. Oi, déluma aidé bí ABCD dém porita. Nolum poraila dumulo ngo mitu apa kata ipagi. Nobo. Sir ngok porinam daimani. Édém poribi mílo ngolu yayo bí. Longodok biri cigarette tína ona dém bidak. Édém pala ngo mépola. Aru poribidak.